Nyob zoo rau kwv tij Hmoob. Ntawm no kuv los mus tham txog rau me ntsis txog rau cov khoom tshwm rau hauv YouTube, tshwm rau Facebook no mas yog peb cov Hmoob nkaus nkaus xwb. Peb tso cov khoom no ua rau luag tej neeg muaj mob, luag cia li qaug yus quav los muaj. Kuv pom tshwm nyob rau ntawm ib lub Facebook hais txog ib co tshuaj mas nws txawj txawj kho mob no. Tab sis muaj ib tug npawg nws twb qhia rau kuv tias tus no yog tus neeg dag no na, raug dag lawm. Vim nws tau xa 4 ciaum tsib nyiaj mus yuav cov tshuaj ntawm tus npawg no. Thaum xa qhov nyiaj no mus txog mas tus muag tshuaj no nyob rau teb chaws Los Tsuas na, mas nws cia txais tau qhov nyiaj xwb nws cia muab Facebook kaw lawm, muab xov tooj kaw lawm. Tus npawg no nrhiav tsis tau li nws li na, tus npawg no nyob rau sab Xa Pa qaum teb Nyab Laj no na, yog cov Hmoob Xyooj. Mas kom peb tau ceev faj na. Ho tus muag tshuaj no es nws cia muab Facebook kaw no mas yog cov Hmoob Yaj na kwv tij, cov Hmoob Yaj os nyob rau teb chaws Los Tsuas. Mas xav kom peb yog kwv tij Hmoob, peb yuav tsum ceev faj tshaj plaws txog rau cov tshuaj cuav no na. Cov lawv tso tso saum YouTube no mas ib nrab cuav nkaus nkaus na. Tsis muaj tseeb li no kwv tij na, nej txhob mus yuav, yog no ntiaj teb yuav kawg lawm. Cov neeg dag noj dag haus yuav coob heev. Yog li ntawd, cov khwv yuav tsawg, cov noj yuav coob tuaj. Mas peb tau lob sis ceev faj, tej tshuaj no yog yus siv tsis tau txog no ces txhob mus yuav lawm na. Thiab cov uas sij tias kom yuav xa nyiaj ua ntej mas xa tshuaj tuaj no ces txwv tu nrho cuag li dej tu saum ciav na. Txhob mus mloog ib zaug li. Yog nws hais ntau, muab nws lub Facebook kaw kiag lossis muab rho tawm mus kom nws hu txhob tau tuaj. Cov no yog khoom dag xwb kwv tij Hmoob. Mas muaj ib nrab lawv tseem tsim muaj ntaub ntawv khov kho nrog na, cov khoom cuav no tsim muaj ntaub ntawv khov kho nrog ntag. Lawv doov ib lub thwj rau nrog thiab, ntaus lub thwj liab ploog nrog rau hais tias tseeb no na. Rau qhov tus muag khoom cuav no tos li luag ntaus thwj rau, nws yeej mus them nyiaj rau hauv nom tswv lawm na. Nom tswv yeej ua ntaub ntawv rau nws tias khoom tseeb no thiab, tab sis mas nom tswv kuj xav yuav nyiaj thiab, nom tswv tau ib feem nyiaj na, nom tswv thiaj ntaus thwj rau kom nws muag cov tshuaj zam poob na. Mas peb tsum lob sis ceev faj, yam twg koj siv dua los lawm mas yuav, yam twg tsis tau siv txhob yuav. Cov tshuaj no tshuaj zam koos xwb. Ua li ntawd, ho peb yog kwv tij Hmoob, cov uas raug raug mob raug nkeeg na kwv tij, nej tau lob sis ceev faj rau cov no. Tej tus phooj ywg koj ntseeg tsis tau siab koj txhob lam nkwm ub nkwm no rau nws muag na. Yog koj xa ub xa no nws muag tau nws mam xa nyiaj tuaj koj no ces kuv hais kiag no, xws nyob li peb cov Hmoob nyob rau Nyab Laj teb no na yom, yog koj yuav nkwm ib qho khoom dab tsi mus muag rau teb chaws Los Tsuas no ces kuv hais no rau koj, koj yeej meem yuav ib nkawm khau tawv tuab tuab li los mus rau, koj mus nrhiav nkawm khau no yaig kiag seb koj nrhiav puas tau koj qhov nyiaj na. Yog tias koj xa ib qho khoom mus muag rau teb chaws Los Tsuas tod, txog thaum kawg nws txais tau koj qhov khoom nws ces nws muag tau nws mam xa nyiaj tuaj rau koj. Yog nws xa tuaj ces kuj ua Vajtswv tsaug na kwv tij, tab sis yog nws tsis xa tuaj, txog ntawm koj pom nrhiav tau koj qhov nyiaj lawm, kuv hais no, koj pom nrhiav tau koj qhov khoom koj muag ntawd lawm no na. Rau qhov thaum koj mus koj yuav ua ntaub ua ntawv, koj yuav mus ntiav nom hau ua ces cov nyiaj koj mus ntiav thiab ua ntaub ntawv no tseem tag ntau tshaj. Ces qhov no peb cov kwv tij Hmoob uas nyob rau sab Nyab Laj teb no, peb tsum lob sis ceev faj na. Luag hais tias ntse ib txhis ruam peb tag kis no. Tej zaum koj mas ntse tshaj plaws tiag tsis muaj neeg haub ntxias rau koj, tab sis muaj peb tag kis koj ruam mas neeg haub ntxias rau koj na. Kwv tij Hmoob, peb tsum lob sis ceev faj qhov ntag. Mas kuv hais rau cov kwv tij Hmoob uas peb mus muag khoom ub khoom no na, yog peb cov khoom no peb txhob coj tuaj muag rau peb yog Hmoob na kwv tij na, yog khoom cuav na. Yog khoom zoo no ces peb mam li muag, yog khoom tsis zoo peb coj mus muag rau lwm haiv neeg xwb. Yus cov Hmoob txhob rov dag yus cov Hmoob. Peb Hmoob no tsis muaj ib lub tsev khaum nyiaj qhov twg rau peb Hmoob es peb thiaj muaj nyiaj yuav cov khoom cuav na. Peb yeej tsis muaj na. Ces kuv hais tias tsawg li no xwb, nyob zoo nej sawv daws na. Tsis ntev no kuv tseem yuav hais ntau ntxiv tshaj no tom ntej. Ces ua tsaug ntau.